croeso i wers adolygu ar gwaith Argoed Llwyfain gan Taliesin. Dyn ni yn trafod fan hyn yn amlwg papur 1.5 lle mae'r hengerdd a chywyddau yn hanner y papur mewn ffordd. Yn yr arholiad, chi'n mynd i gael 2 gwestiwn sy'n gofyn i chi ymateb i 2 o'r cerddi gosod. Y cerddi gosod mae 7 ohonyn nhw gyda chi, sef 4 hengerdd a 3 chywydd. Fydd angen i chi i ateb 1 cwestiwn ar gefndir y bardd a'r gerdd osod, ac yna bydd angen i chi drafod arddull dyfyniad o gerdd osod arall. Mae'n disgwyl i chi ymateb yn bersonol a thrafod ehongliadau eraill hefyd. 45 marc sydd i'r holl gwestiwn. 15 marc am drafod yr cefndir, 15 marc am drafod yr arddull, ac wedyn mae 15 marc am eich defnydd chi o iaith ysgrifenedig ar draws y 2 is-gwestiwn. Ni'n mynd i gychwyn felly gyda'r cwestiwn arddull, a gwaith Argoed Llwyfain ydy'r gerdd, a mae fanna o'ch blaen chi. Mae'n bwysig eich bod chi'n ymwybodol o'r cynllun marcio sydd gan Cybac, fel bod chi'n gwybod sut mae y marciwr yn mynd ati i farcio. A fan hyn, beth sy'n bwysig yn amlwg ydy eich dadansoddi chi. Chi'n gweld y gair yn y trydydd band yn yr ail band ac yn y band uchaf. Dadansoddi boddhaol sy'n cael y trydydd band, dadansoddi effeithiol ac yna dadansoddi'n dreiddgar. Felly, mwy o fanylder i chi gallu i roi i'ch atebion, yn amlwg y gorau fydd i chi. Nawr, pan fyddwch chi'n agor eich papur arholiad, fe fyddwch chi'n gweld 1 gerdd yna o ran y cefndir ac 1 gerdd yna o ran yr arddull. Pan yn ateb y cwestiwn arddull, chi'n cael y copi clir o'r gerdd o'ch blaen chi. Peth cyntaf ddylsech chi fod yn wneud felly ydy tanlinellu, labelu, uwcholeuo yr holl nodweddion arddull. A dyma'r ymarfer chi'n mynd i orfod gwneud yn yr wythnosau sy'n arwain lan at yr arholiad. Bo' chi'n gallu mynd yn syth i adnabod y nodweddion arddull. Bo' chi ddim yn gwastraffu amser, achos does gynnoch chi ddim amser i wastraffu yn yr arholiad hwn. Mae amser yn brin. Fel ych chi'n gweld o'r sleid hon, dwi wedi gwneud y labelu i chi ar y gerdd. Nawr, dwi wedi nodi tipyn o nodweddion arddull. Beth sy'n rhaid i chi gofio, hanner awr sydd gyda chi, fyddwch chi ddim yn gallu sôn am bob nodwedd arddull. Mae rhaid chi feddwl, ond ar y dechrau, nodwch pob nodwedd arddull ych chi'n gallu gweld. Dwi wedi nodi ansoddair, defnydd o'r negydd, ailadrodd y negydd, dwi wedi nodi trosiadau, dwi wedi nodi berfau. Triwch wneud hynna gyntaf ac wedyn blaenoriaethwch a phenderfynwch pa rai fyddwch chi'n ei trafod yn eich ateb chi. Tra bod chi hefyd yn gwneud hyn, meddyliwch am y mesur. A pan ni'n trafod gwaith Argoed Llwyfain, dylai'r termau awdl, cydedd nawban, toddaid byr, gwrthgyferbyniad, dylai'r termau yna fod yn amlwg i chi. Awn ni ymlaen felly i drafod eich ateb chi. Nawr, mae angen cynllun ateb arnoch chi yn amlwg, ond os byddwch chi wedi ymarfer digon o'r rhain, hynny yw 7 ohonyn nhw, gan fod 7 cerdd, fydd y cynllun yn hollol amlwg i chi. Byswn ni yn bersonol yn cychwyn efo cyflwyniad. Mae angen i chi gyflwyno'r gerdd a deud pwy yw'r bardd, a o bosib yn fras deud beth sy'n digwydd. Sdim amser gyda chi fanylu. Does dim amser. Mae rhaid chi gadw fe yn fyr iawn o ran brawddegau. Hanner awr sydd gyda chi gyd, ac yn amlwg mae'r ffocws gorfod bod ar ddadansoddi nodweddion arddull. Byddwn ni wedyn yn mynd ati i sôn am y mesur. Nawr, mae mesur gwaith Argoed Llwyfain yn ddiddorol. Awdl ydy hi yn yr hen ystyr. Mae'n gerdd sydd â nifer bach o brifodlau. Fel chi'n gweld, os chi'n nodi bod odlau ynddi, mae rhaid i chi enghreifftiau nhw. Os edrychwch chi ar y gerdd ar y chwith, mae gynnon ni'r odl fan hyn, ddi, gyni, lli, ymddilli. Ar fynydd, dydd, awd, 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 idd, ac yn y blaen. Mae yna ambell i awodl wyddelig na hefyd. A os chi'n gallu enghreifftiau rheina, fe fydde fe'n dda. Hynny yw,
pryd mae'r llafariaid yr un peth, ond mae'r gitsain ar y diwedd yn wahanol. Os edrychwch chi ar linellau felly 7 ymlaen, fawr drybes dawd, aint barawd, ffosawd, barawd, a wedyn mae gymwyawg yn y canol, a wedyn nebawd. So mae'r llinell 11 yn gorffen gyda'r gitsain G, sy'n wahanol i'r D. Dyna beth ydy odl Wyddeleg. A mae'r amrywiad yn yr odl yn digwydd yr un pryd a newid yn y cynnwys hefyd. Mae hwnna yn nodi'r sefyllfa chymod ar gyfer sgwrs fframddwyn ac Owain. So mae hwnna yn, mae o bosib pwrpas gan Taliesin wrth wneud hynna. Mae defnydd o 2 fesur gan Taliesin yn y gerdd hon. Yna gyd sy'n rhaid chi wneud yw edrych ar y gerdd i weld le mae'r newid. Mae llinell 19 yn linellau hirach na llinell 20, 21 a 22. Os ych chi'n edrych ar llinell 19, ar y cyfan mae tua 9 sillaf gyda chi. A enw'r mesur mae Taliesin wedi ddefnyddio yn fanna ydy'r cyhydedd 9 ban. A mae wedi defnyddio'r mesur hyn i adrodd stori'r frwydr. Cerdd yw hon yn amlwg am frwydr gwaith Argoed Llwyfain. Ac felly mae'r llinellau hirion yma yn cyfleu'r stori am y frwydr. Nawr, erbyn llinell 20, mae'r frwydr wedi dod i ben. Os edrychwch chi ar llinell 19, lladdwn. Hwna yw'r uchafbwynt. A wedyn, llinell 20, dyma beth sydd gynno fe. Rhag Argoed Llwyfain, bu llawer Celain. 2 linell hynod o effeithiol, gwrthgyferbyniol iawn i'r cyhydedd 9 ban. Ni nawr yn llinellau llawer mwy byr. Toddaid byr i ni'n galw'r mesur hwn. A mae hwn yn awgrymu na fi hi'n frwydr hir, a mae'n awgrymu hefyd. Chymod, beth sydd gynnoch chi fan hyn ydy'r canlyniad y frwydr. A dyna beth sy'n neud yn effeithiol. Ni wedi cael hanes, ni wedi cael stori'r frwydr, a nawr y canlyniad yna'n ffodus yw bu llawer Celain. Hynny yw, bu llawer o farwolaethau. Ac mae'n hollol ddiaddurn ac yn foel, ond ni'n gwybod beth ddigwyddodd. Felly, bydden ni yn disgwyl i chi fod yn gallu cyfeirio at y cyhydedd 9 ban a'r toddaid byr a'r gwrthgyferbyniad sydd yn y mesurau. Felly'r cwestiwn arddull. Hanner awr sydd gyda chi i ateb y cwestiwn hwn, a mae rhaid cofio fyddwch chi ddim yn gallu trafod pob nodwedd arddull. Mae rhaid i chi felly ddewis yn ddoeth. Byddai chi benderfynu pa nodweddion ych chi'n mynd i drafod, yn amlwg y rai pwysicaf, a rai chi'n gwybod y gallwch chi i trafod mewn mwy o fanylder. Fwy na thebyg gyda'r hengerdd, falle bydd y gerdd gyfan ar y papur, ond yn amlwg os mae cywydd sydd ar y papur, detholiad o'r cywydd fydd yna. Beth sy'n rhaid i chi gofio yw chi'n trafod yr hyn sydd ar y papur, boed yn ddetholiad neu'r gerdd gyfan. Chi'n gallu trafod y nodweddion arddull y pa bynnag drefn dych chi isio. Mae lan i chi. Chymod, chi drafod nhw o llinell 1 lawr i llinell 24, neu gallwch chi drafod nhw fesul nodwedd. Yr hyn sy'n bwysig yw'r ffordd i chi'n ymdrin â nhw. Mae angen manylder, mae angen treiddgarwch, mae angen trafod effaith y nodwedd hyn. Pam mae Taliesin wedi defnyddio nhw, beth mae'r nodwedd yn ei chyfrannu at y gerdd. Awn ni drwy ychydig o nodweddion arddull felly. Nawr yn y llinell gyntaf, mae gennym ni ansoddair syml iawn. Ond er i fod yn syml, mae yn deud llawer. Ni'n cael clywed yn syth bod y frwydr hon yn un fawr. Chymod, mae'n rhoi'r cefndir i ni ar sut fath o frwydr mae hon yn mynd i fod. Beth sydd yn dda am y gerdd hon ydy'r ffaith bod gennych chi ddeialog eitha hir ynddi. A mae'r ddeialog yn bywiogi yr holl gerdd. Chymod, mae chi ddeialog fan hyn rhwng Fflamddwyn ac Owain, ac wedyn mae Urien yn ymuno. Felly mae dros hanner y gerdd yn ddeialog sy'n rhywbeth anarferol iawn iawn. Mae yn gwneud y sefyllfa yn fwy byw ac yn dangos mwy am y cymeriadau i ni. A ni'n gallu gweld y ffordd mae Owain yn ymateb i Fflamddwyn
Ni'n gweld sut fath o gymeriad ydi Owain yn hynna. Elfen effeithiol iawn, byswn ni'n deud, o ran yr arddull. Elfen y fewn y ddeialog hon, os newn ni ganolbwyntio ar ein llinell 10. Dyma ymateb Owain i Fflamddwyn sydd wedi gofyn am wistlon. Mae'n gofyn am wistlon a mae'n gofyn os ydyn nhw'n barod. Ac ymateb Owain yn syth yw, nid doddynt, nid ydynt, nid ynt barawd. Mae'r gair, mae'r neges yn cael ei nodi dair gwaith, sy'n profi na, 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 sy'n dangos pa mor benderfynol di Owain fydd e ddim yn ildio. Fydd e ddim yn rhoi dim i Fflamddwyn. Mae'n dangos pa mor gadarn ydi Owain. Elfen nodwedd arddull effeithiol iawn. Mae fel petai bod e yn gwatwar geiriau Fflamddwyn hefyd. Chymod, a ynt barawd, nid ynt barawd. Mae fe'n ymateb yn ôl fel na deud na, na. Ac wedyn, Owain yn gadarnhaol iawn yn fanna, ond mae urien wedyn o linell 14 i 19, mae gynno fe araith gref. Ac beth mae fe'n neud ydy siarad â'i filwyr fan hyn a esbonio eu strategaeth nhw. Mae'n dweud y bydden nhw'n codi eiddoedd ar y mynydd a wyneb ar yr ymyl, a bydden nhw'n codi'r pellter i'ch pennau ni, a byddwn ni'n mynd at Fflamddwyn sydd yn ei lu, a beth sydd yn digwydd, byddwn ni'n ei lafe. Chymod, mae hon yn cynhyrfu'r milwyr ar gyfer y frwydr. Mae'n paratoi y milwyr ar gyfer y frwydr. A mewn ffordd, mae cerddi epig yn adrodd storïau gan ddefnyddio ddaraithiau. A mae ysgolhaig fatha Saunders Lewis wedi awgrymu efallai bod gan y beirdd Cymraeg cynnar fel Taliesin wybodaeth o gerddi epig Lladin a falle bod y lanwad rheini ar yr araith hon sydd gyda fe. Beth bynnag, mae'n araith effeithiol iawn sy'n dangos llawer i ni am gymeriad urien ac yn dangos eto pa mor benderfynol ydy a bod e'n gwybod beth yw ei nod e. Ni'n parhau fan hyn gyda'r araith urien a beth sydd gyda chi fan hyn ydy pentyrru berfau. Ni'n gallu gweld maen nhw wedi cael eu uwcholeuo mewn gwyrdd, dyrchafwn ac amborthwn, a dyrchafwn, a chyrchwn, a llafwn. Felly mae fe'n adeiladu yn dydi. Dyrchafwn yr eiddoedd, amborthwn y wyneb, dyrchafwn y pellter, cyrchwn Fflamddwyn a llafwn. Felly ni'n mynd a ni'n adeiladu at yr uchafbwynt, a'r uchafbwynt ydy llafwn. A dyma y deheuad y brythoniaid yma ydy lladd. Dyna yw'r nod. Mae'r defnydd yn ogystal o'r cysylltau'r ar ddechrau'r llinellau yn neud yn storiol ac yn cyfrannu at yr effaith mae'r araith hon yn ei chael. A'r un fath gyda'r terfyniad berfol mae fe yn sôn am ni. Mae fe'n uno ni at ein gilydd, dyma beth i ni yn mynd i wneud. Nid dyna'r unig ferfau sydd gynno ni. Mae gynno ni yn llinell 3 dygryswys. Sylwch ar yr cytseiniad sydd yn fanna, dygryswys. Mae cytseiniad caled yna. A mae hwnna yn cryfhau'r effaith mewn ffordd. Yr ystyr yw ymosodol yn amlwg. Felly mae hwnna yn ferf dda i ddisgrifio'r, i sôn am yr ymosodiad. Ac wedyn, o bosib, un o'r berfau gorau yn yr holl gerdd ydy yn llinell 22, rhyddau frain. Mae'r ferf drosiadol iawn sy'n deud bod y brain yn cochi. A mae hwn yn gynnil iawn i ddisgrifio'r brain yn newid lliw. Maen nhw'n troi yn goch o fwyta'r cyrff. Nawr mae hon yn ddelwydd go erchyll, mae'n gignoeth iawn, a mae hon hefyd yn ddelwedd cyffredin iawn yn yr hen ganu, a mae'r brain yn ymddangos unwaith eto yn Awd y Lyn, er enghraifft, gan Aneirin, a gelwir syniadau cyffredin fel hyn yn topos. A dyma yw reality
y rhyfel a brwydro yn y cyfnod hwn. Ambell nodwedd arall felly, os edrychwn ni ar linellau 4 a 5, mae goddau rheged Dyfyn Argoed ar fynydd yn cael ei nodi, sef enwau llefydd yn cael ei rhestru. Ac yn amlwg pwrpas rhestru rhain yw i ddangos mawredd byddin yr un a bod milwyr yn dod o sawl rhan o'r hen ogledd i fynd ati i frwydro gyda'i gilydd. Wedyn, os ewn ni linell 1 ar 10, mae gennym ni 2 drosiad. Trosiad cennau coel. Mae'n bwysig bod chi'n cyfeirio at hwn, achos fan hyn ni'n cael enwi y brenin coel hen. A oedd coel hen yn ffigwr hanesyddol ar ddechrau'r 5ed ganrif, a oedd yn lywodraethwr cadarn iawn yn yr hen ogledd. A fydde fe'n destun balchder mawr bod yr un ag Owain yn cael ei cyfri fel disgynyddion i coel. Felly, trosiad ydy hwn yn dweud bod Owain yn ddisgynydd i coel hen, oedd yn arweinydd hynod o gadarn ac effeithiol. Wedyn mae gymwyawg lew, sef cyfeiriad at Owain fel llew. Ni gyd yn gwybod sut fath o anifail ydy llew. Mae llew yn anifail ffyrnig a chrif sy'n barod i frwydro, a ni'n dychmygu Owain fel llew, ond bydde rhaid i Owain fod yn llew gofidus cyn y bydde fe'n rhoi gwistel i unrhyw un. Sydd yn dangos na fydde Owain byth yn ildio i Fflamddwn. A dyna ni felly wedi gorffen mynd drwy y nodweddion arddull yn fras. Feddylech chi fod wedi cwblhau'r cwestiwn yna o fewn hanner awr, ac wedyn mae gennym ni gwestiwn cefndir yn ogystal. Nawr, gyda'r cwestiwn cefndir, mae'n gofyn i chi drafod cefndir gerdd a chefndir bardd. Nawr, pan ni'n siarad am gefndir, byswn ni'n tybio bod angen trafod y cefndir hanesyddol, y cefndir daearyddol, y cefndir cymdeithasol, cefndir y bardd a chefndir y gerdd. Nawr, mae tipyn o ddysgu yn ei wrth drafod y cefndir. Gallwch chi ddim mynd mewn i arholiadau wneud e. Gydag arddull, ond bod chi'n adnabod y nodweddion arddull, gallu labelu, byddwch chi yn gallu trafod nhw. Gyda'r cefndir, mae wir eisiau eistedd lawr a dysgu eich gwaith. Wrth gyflwyno gwaith Argoed, mae yn gerdd arwrol. Ni mewn cyfnod fan hyn lle mae swydd bardd oedd moli ei arglwydd a sôn am y rhinweddau arwrol oedd gan yr arglwydd. Nawr, swydd Taliesin yn fama felly oedd moli Urien ac Owain. A dyna beth chi'n gael yn yr ail gerdd i ni astudio, sef marnad Owain. Nawr, yn fama, dyw'r moli ddim mor uniongyrchol. Mae fe'n moli trwy sôn am sut mae Owain ac Urien yn y frwydr. Chi'n gweld bod Taliesin yn llawn edmygedd o'r ffordd y mae'r ddau. A mae'r gerdd yn pwysleisio mewn ffordd bod gan y ddau y sgiliau angenrheidiol i arwen byddin yn llwyddiannus. Mae'r ddau yn ddewr, maen nhw'n arweinwyr da, maen nhw'n ddeallus, a maen nhw'n gallu ysbrydoli eu milwyr. A beth sydd gennych chi fan hyn, sef rhywbeth arall oedd gennych chi yn y cyfnod, y bwriad sydd gennych nhw i ymladd hyd at farwolaeth, a dyma oedd yr arfer yn y cyfnod. Nawn ni symud ymlaen nawr at y cefndir daearyddol. A phe bawn ni gofyn i bob un ohonoch chi ym lle mae gwaith Argoed Llwyfain wedi cael ei lleoli. Dwi'n siŵr mae'r ateb byddwn ni'n ei gael ydy'r hen ogledd. Ond mae angen i ni ymelaethu, mae angen i fanylu ar ble roedd yr hen ogledd felly. Nawr, mae gan Thomas Parry ddyfyniad, a dwi wedi nodi fe ar dop y blwch cyntaf yn fanna. Ond hyd at ganol y 7fed ganrif, oedd y Brythoniaid yn byw yn yr hen ogledd, a oedd yn ymestyn lawr o dde Glasgow ag Edinburgh heddiw, lawr trwy'n Cymru ni, a o'n nhw'n mynd mor bell lle mae Cernyw, Dyfnaint a Gwlad yr Haf heddiw. A'r ardal na oedd yn cael ei galw yn hen ogledd. Nawr, yn y cyfnod, oedd felly y gorllewin y wlad yn wylo'r Brythoniaid,
tra dwyrain o wlad yn nwylo'r e-sgol. Nawr, mae Taliesin wedi nodi sawl ardal, sawl lle yn y gerdd Gwaith Argoed Llwyfain. Yn gyntaf, yn amlwg, mae Argoed Llwyfain. Ni wedyn yn cael llinellau 4 a 5, yr rhestru yma o goddau, rheged, dyfyn, argoed ac arfynydd. Nawr, dyn ni ddim yn hollol siŵr yn amlwg ble'n union mae'r ardaloedd hyn, achos ni'n mynd nôl yn amlwg i'r 6ed ganrif. Ond Argoed Llwyfain, dyn ni ddim yn union yn gwybod i union leoliadau. Sewn ni wedyn at goddau, mae Sir Ifor Williams yn meddwl bod goddau lle mae Selkshire heddiw. Wedyn ni rheged. Nawr yn rheged roedd Urien ac Owain yn frenhinoedd, a fanna oedd Taliesin yn barddoni, a mae'n debyg iawn bod rheged yn ardal gwmpas y Solway Firth, a bod ei chanolfan hi yn Caerlywelydd. Da ni ddim yn gwybod lle mae Argoed ac Arfynydd, ond mae erechwydd mae Sir Ifor Williams yn awgrymu bod posibilrwydd mae ardal Swaledale yn Swydd-Efrog sydd dan sylw yma. Felly mae hwnna yn debyg. Os ych chi'n gallu, felly, byddwn ni yn cyfeirio at rai o'r ardaloedd hyn gan nodi lle mae lleoliad nhw o fewn yr hen ogledd. Ni nawr yn mynd i drafod yr enwau priod sydd yn y gerdd Gwaith Argoed Llwyfain. Yn y drydedd linell, i ni'n clywed am fflamddwyn, dygryswys fflamddwyn yn 4 llu. Nawr, mae'n bir debyg mai un o'r arweinwyr yr e-sgol oedd fflamddwyn, llys enw Cymraeg yn amlwg ar un o'r arweinwyr. Nawr, dwi wedi nodi yn y blwch glas barn ambell i ysgol haig, Lewis Morris, yr hynafieithydd, oedd e'n nodi mai Aida, sef y brenin cyntaf i dyrnasu yn ardal Brynaich o 547 ymlaen oedd fflamddwyn. Ond oedd yr hanesydd LLwyfain yn meddwl mai cyfeiriad ydi bod fab Aida, Theodric. Mae gynnon ni hefyd yn amlwg Urien, a ni'n gwybod bod Urien yn fab i Gynfarch, fab Meirchion, fab Gwrwst, fab Coel Hen. Felly oedd e'n perthyn i deulu estynedig, y Coeling. A ni yn cael cyfeiriad at y coel yn llinell 11. Oedd coel yn ffigwr hanesyddol ar ddechrau'r 5ed ganrif, llywodraethwr cadarn iawn yn yr hen ogledd. Mae'n syniad felly i chi i drafod rhai o'r enwau hyn. Un atgoffa ni'n felly, oedd y brythoniaid yn bodoli yng ngorllewin y wlad a'r e-sgol yn y dwyrain. A beth oedd gyda ni fan hyn oedd pob teyrnas efo'i frenin ei hunan. Yn y gerdd hyn, Urien oedd y brenin a'r ardal oedd rheged yn yr hen ogledd. Nawr, erbyn felly 638 yn anffodus oedd y teyrnasoedd brythonig mae i gyd yn meddiant y Saeson a dim ond ystrad clud a lwyddodd i oroesi. Y cwestiwn yw, sut da ni'n gwybod hyn? Ni'n gwybod bod Taliesin yn fardd yn y 6ed ganrif, a ni'n gwybod tua i 615 dechreuodd yr ymgyrch o ran yr e-sgol i orchfygu'r brythoniaid. Does dim llawer o dystiolaeth hanesyddol gennym i brofi hyn. A does dim llawer o gyfeiriadau at y cynfer oedd yn canu am y rhyfela. Nawr, mewn hen gronicl, mae'n deud bod Urien a'i feibion wedi ymladd yn erbyn Diodric, brenin Brynaich, a mae cyfeiriad fan hyn at y brenin fflamddwyn. A fel wedys i'n gynt, mae Lewis Morris yn meddwl mai Aida oedd fflamddwyn, tra mas LLwyfain yn meddwl mai Theodric, mab Aida oedd e. So mae hwnna mewn ffordd yn rhoi rhyw fath o dystiolaeth i ni am Urien. Wedyn ni, yn Historia Britonum gan Nennius, yn y ddogfen honna, mae'n cael ei gofnodi bod Theodric wedi ymladd yn erbyn Urien a'i feibion. A hefyd mae'n nodi yn yr hen gronicl bod 4 o frenhinoedd Brythonig, Urien, Rhydderch Hen, Gwallog a Morgan wedi ymladd yn erbyn Chwsa. So mae Urien yn sicr fan hyn yn ffigwr sy'n cael ei nodi yn yr hen gronicl. O ran y beirdd wedyn, ni'n cael y cyfeiriad cyntaf at y beirdd Cymraeg yn waith Gildas, Exedio Britanniae, ond does dim un bardd yn cael ei enwi. Ond yn
ngwaith Nennius as Historia Britonum, mae nifer o feirdd yn cael eu henwi gan sy'n cynnwys Taliesin ac Aneirin. Nawr, ni'n gwybod bod canu Taliesin yn deillio o'r 6eg ganrif, ond oedd bwlch mawr, o bwlch o ganrifoedd rhwng amser cyfansoddi'r cerddi yma ac amser eu cofnodi nhw am y tro cyntaf yn sgrifenedig. Chymod, does dim sgrifennu Cymraeg o'r 6eg ganrif ar gael. Felly, sut mae'r cerddi wedi para? Wel, maen nhw wedi para ar gof y feirdd. A mae'n ddyfyniad bach da fanna gan Gwyn Thomas. Fe dreiglodd y farddoniaeth trwy genedlaethau o feirdd ar dafod leferydd. Cadwyd gwaith Taliesin wedi mewn llawysgrifau. A'r brif ffynhonnell sydd gyda ni yw'r memrwn sy'n y Llyfrgell Genedlaethol sy'n cael ei alw'n Llyfr Taliesin. A credir y llyfr yma gael ei ysgrifennu tua 1275, ond dyw e ddim yn gyfan. Un o'r bethau olaf wedyn o ran cefndir sydd eisiau trafod ydy cefndir y bardd. Nawr, dyn ni ddim yn siŵr am hanes y bardd, a mae barn ysgolheigion yn gwahaniaethu. Mae Sir Iford Williams yn credu bod e wedi canu ym Mhowys i ddechrau, gan feddwl bod y Powys yr adeg honno yn llawer mwy na'n Powys ni heddiw, a bod Taliesin wedi canu i frenin ei fro ei hun, nath e ganu i Cynan Garwyn, arglwydd Powys. Wedyn oedd Taliesin wedi clywed am orchestion i'r ien yn yr Hen Ogledd, a oedd awydd ganddo fod yn un o feirdd y llys ac fe ath yno, a derbyniodd roddion gan Cynan Garwyn cyn mynd ar ei daith. Fodd bynnag, mae D.P. Kirby, hanesydd, yn meddwl mai symud lawr i Gymru o'r Hen Ogledd yn Taliesin. A wedyn mae Saunders Lewis ddim yn meddwl mae Taliesin ysgrifennodd y gerdd i Cynan Garwyn. Ar ôl i farwolaeth datblygodd chwedloniaeth o gwmpas yr enw, ac erbyn y 9fed ganrif, daeth wedi ei edrych arno fel bardd holl wybodus yn ddewin hyd yn oed. A mae chwedl amdano yn ogystal, lle mae Taliesin yn fab i'r dduwies Caridwen, a mae enw'r bardd yn ymddangos mewn chwedlau eraill hefyd, enghraifft chwedl Branwen. A dyna ni felly o ran y cefndir. Dwi wedi nodi rhai pethau yn fras i chi mewn ffordd fanna, ac eto, fel yr arddull, mae'n amhosib i nodi bob peth. Chi'n mae rhaid i chi feddwl beth yn union i chi'n gallu dysgu i roi cefndir y gerdd a chefndir y bardd pan ddawi at arholiad. Nawr, fel i chi felly yn gwybod, a fel y cyfeiriais i ar ddechrau'r cyflwyniad, mae 15 marc yn cael ei roi am y cwestiwn arddull, 15 marc am y cwestiwn cefndir, a wedyn mae yna 15 marc am eich defnydd o iaith ysgrifenedig yn ystod y ddau ateb. Fel chi'n gweld o'r bandiau marcio ar y cynllun marcio fan hyn, mae angen i'ch iaith chi fod yn gywir. Felly, mae'n hynod o anodd pan i chi yn brysio, pan i chi o fewn cyfyngder o hanner awr, a chi'n sgwennu'n hynod o gyflym i feddwl am reolau gramadeg, mae'n anodd tu hwnt. Ond ceisiwch eich gorau i ysgrifennu mor gywir ych chi'n gallu, achos yn amlwg, os ych chi'n gywir, bydd eich marc chi'n uwch, achos mae'n gofyn am gafel sicr a chywir y ramadeg, gafel gadarn y ramadeg, ac yn y blaen. Yn eich atebion, os ych chi'n gallu, mae'n syniad da i geisio cynnwys ambell ddyfyniad gan feirniaid llenyddol yn y cwestiwn cefndir a'r cwestiwn arddull. Nawr, dwi wedi rhoi 4 enghraifft yn unig i chi fan hyn. Rhai syml iawn, fel gan Gwyn Thomas, canu myreddog yw canu Taliesin. Thomas Parry'n deud can i'r hyn a wel y chliw. Ac wedyn, am gerdd gwaith Argoed Llwyfain, Gwyn Thomas yn deud yn wir cofnodir mewn dull dramatig eiriau'r ddau ar achrysur brwydr Argoed Llwyfain. A mae Thomas Parry'n dweud am y ddawn i bortreadu'n fyw, brawddegau byrion pendant, yn gyfansoddiad mwy dramatig a chyflym i symudiad, na dim y geir ymysg y canu ddaeth yn gyffredin mewn canrifoedd diweddarach, sy'n dipyn o ganmoliaeth. Nawr, yn amlwg fyddwch chi siŵr o fod wedi cael llawer mwy o enghreifftiau gan eich athrawon. Eto, mae angen dewis a dethol yn ddoeth, a dewis dyfyniadau i chi'n gwybod y gallwch chi ei dysgu, a defnyddio nhw
wrth drafod yr arddull a cefndir, chymod, fel bo chi yn cyfoethogi'ch ateb mewn ffordd. Dyma beth mae hyn yn wneud. Na i orffen felly trwy sôn am sut i baratoi ar gyfer yr arholiad. Chymod, y peth anoddaf fel fi wedi dweud ydy'r amseru. Mae disgwyl i chi wneud llawer iawn mewn amser byr. Hanner awr sydd i bob cwestiwn. A dyna pam mae'n hanfodol eich bod chi'n ymarfer ateb pob cwestiwn arddull a pob cwestiwn cefndir o fewn hanner awr. Ym mis Medi, mis Hydref, ar ddechrau blwyddyn 2010, pan i chi yn wneud y traethodau hyn, chi siŵr o fod yn cymryd rhyw awr a hanner i'w cyflawni nhw. Nawr, fel mae'r flwyddyn yn mynd i blaen, mae angen i chi fynd ati geisio ymarfer gwneud nhw mewn hanner awr. Achos mae'n bwysig ymarfer y sgil o sgrifennu'n gyflym. A dyna beth sydd rhaid i chi wneud yn uned 5. Unwaith chi wedi wneud y 7 ymarfer arddull o'r 7 ymarfer cefndir, mae'r nodiadau gyda chi. Sy'n dod â fi at y ffaith, mae angen i chi greu nodiadau adolygu byr ar yr arddull ac ar y cefndir, fel bod gynnwch chi rhywbeth yn noson cyn yr arholiad i edrych arno. Nawr, pob lwc i chi gyd, a beth am roi cynnig nawr felly ar y cwis am gwaith Argoed LLwyfain. Diolch yn fawr iawn.